Тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнчи республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ 2023 ҫӗршыв шайӗнче иртекен хӑмла фестивальне Чӑваш Ен иккӗмӗш хут йӗркелеме хатӗрленет. Республика тулашӗнчен чылай предприяти хутшӑнма палӑртнӑ. Ашшӗ пек пуласшӑн. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ойгас ялӗнчи Александр Толстов ӗҫе пуҫӑнакан фермер грантпа хуҫалӑха аталантарса янӑ. Пӗр вырӑнтах пилӗк ҫӑлкуҫ. Тӑвай тӑрӑхӗнче Хура ҫӑлсем фестиваль иртрӗ. Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗш шӑматкунӗнчи суту-илӳре тӑрӑшакансем хӑйсен професси кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри суту-илӳре тата халӑха аталантаракан тытӑмра 68 пин ытла ҫын вӑй хурать. Уяв умӗн вӗсене Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче чысларӗҫ. Халӑха апатлантаракансем, суту-илӳре тӑрӑшакансем, потребкоопераци ӗҫченӗсем тата ветерансем. Залра ларакансен уяв. Промышленный организацисем товар кӑлараҫҫӗ, торговля илсе килет халӑха сутма ҫав товарсене. И как посредник считается. Халӑха товар кирлӗ, апат-ҫимӗҫ, апат-ҫимӗҫ кашни кун кирлӗ, и другие там пурте кирлӗ. Технические товары, строительные материалы халь ҫулла, суту-илӳ организацийӗсӗр пурнӑҫ пулмасть. Республикӑра суту-илӳ аталанать. Кӑҫал ҫур ҫулта ҫеҫ 120 суту-илӳ тата халӑха апатлантармалли объект уҫнӑ е хута янӑ. Кӑҫал ваккӑ суту тӑвассипе те кӑтартусем пысӑкланнӑ. 110 миллиард тенкӗлӗх кирлӗ тавар сутнӑ та. Электронлӑ пулӑшупа сервис калӑпӑшӗ те ӳсет. Суту-илӳре тӑрӑшакансен йышӗнче ҫамрӑксем те нумай. Ман атте-анне ӗҫлеҫҫӗ торговльӑра, мана та килӗшет ҫак сферӑра ӗҫлеме. Эпӗ юратап ҫынсемпе калаҫма, ҫавӑнпа мана питӗ килӗшет. Ҫӗнӗ объектсем, ӗҫ вырӑнӗсем, суту-илӳ аталанни регион тӑнӑҫлӑхне те кӑтартать. Пире тутлӑ ҫитерекенсем, хитре тӑхӑнтартакансем тата ытти пурнӑҫ енчен пире пӗрмай пулӑшса пыракансем. Паллах, сире паянхи уяв ячӗпе саламласа малалла та ҫавӑн пекех хӑвӑр ӗҫе юратса питӗ хастарлӑн ӗҫлесе пыма сунатӑп. Тата, паллах ӗнтӗ, сирӗн чӗресенче яланах ҫавӑн пек пурнӑҫа юратса, ҫынна ырӑ туса ӗҫлес кӑмӑл ҫитӗнсе пытӑр тесе сунатӑп эп хам енчен. Тӑрӑшса ӗҫлекенсем яланхиллех хисепе тивӗҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енри суту-илӳ республика конкурсне те пӗтӗмлетрӗҫ. Вунӑ номинацире 27 ҫӗнтерӳҫе саламларӗҫ уявра. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Пахчи-пахчи, хӑмла пахчи, юрӑри сӑмахсем тата пӗр тикӗссӗн явӑнса ӳсекенскерӗн техӗмлӗ шӑрши кашни чӑваша тыткӑнлать. Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ 2023 ҫӗршыв шайӗнче иртекен хӑмла фестивальне Чӑваш Ен иккӗмӗш хут йӗркелеме хатӗрленет. Кун пирки тӗплӗнрех симӗс ылтӑна халалланӑ канашлура калаҫрӗҫ. Совет Союзӗнче Чӑваш Республики ҫӗршыва хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Ӑна чӑвашсем «симӗс ылтӑн» тенӗ. Раҫҫей симӗс ылтӑнӗ 2023 ҫӗршыв шайӗнче иртекен хӑмла фестивалӗ кӑҫал Шупашкарта ҫурла уйӑхӗн 12-19-мӗшӗсенче иртет. Чӑваш Енре тата республика тулашӗнчи сӑра тӑвакансемпе сӑра завочӗсем хӑйсен продукцийӗпе паллаштарӗҫ, ӑсталӑх лаҫҫисем те ирттерме палӑртнӑ. Чӑваш тата ытти халӑх апат-ҫимӗҫне тутанма та май пулӗ. Ку тата ытти ҫӗнӗлӗх ҫинчен канашлура Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов каласа пачӗ. Чӑваш Республики Раҫҫей Федерацийӗнче хӑмла туса илекен регион шутланать. Хӑмла фестивалӗ республикӑн сумне ӳстерекен, ҫӗнӗ инвестицисем илӗртме пулӑшакан пысӑк пуҫару, тесе палӑртнӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Бахтияр Велиев. Тӑван тӑрӑхри ҫӑлкуҫсене пӗлмелле, тавралӑха хӑтлӑх кӗртессипе бизнес-план ҫырмалла, Тӑвай тӑрӑхӗн СПИЛС карттине хӑвӑрт пухмалла. Хура ҫӑлсем фестивале хутшӑнакансен темӗн те пӗлмелле. Пӗлтерӗшли вара манӑҫа тухма пуҫланӑ ҫӑлсене ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратасси. Ӑсталӑх лаҫҫинче ҫамрӑксем шӑпах хӑш вырӑнти ҫӑл мӗнле хӑвӑртлӑхпа палканине, мӗн тӗслӗ иккенне тата шыв температури миҫе пулнине палӑртрӗҫ. Качака вӑрманӗ. Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ку вырӑна ҫак ятпа пӗлеҫҫӗ. Ӗмӗртен юратнӑ вырӑн пулнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫуркунне яланах кунта ача йышлӑ пулнӑ. Ҫулла каллех ҫамрӑксем ҫул ҫӳрев ку вырӑна йӗркеленӗ. Экологипе географин «Хура ҫӑлсем» фестивальне кунта ирттерме ахальтен суйласа илмен. Пӗр вырӑнтах пилӗк ҫӑл куҫ. Кунта чӑнах та питӗ таса ҫӑл шывӗсем. Пилӗк ҫӑл, пилӗк ҫӑл хура ҫӑл тенӗ ӗнтӗ. Яланах сивӗ шыв пулнӑ, яланах тӑрӑ шыв. Паянхи кун та вот ӗҫме пулать. Ҫак территорине тирпейлесе тӑрасшӑн эпир малалла. Тӗрлӗ-тӗрлӗ программӑсемпе участвовать туса тата малалла та тирпейлесшӗн ӗнтӗ. Паянхи кун ҫамрӑксене пуҫтартӑмӑр шкул ачисене. Ҫичӗ класс, ҫичӗ шкултан кунта ачасем килчӗҫ ӗнтӗ. Географи юратакансем, поисковый движенисенчен. Ачасем пуласлӑх. Вӗсем ҫак вырӑна мӗнлерех курассипе тӗрлӗ сӗнӳ параҫҫӗ. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ те ҫамрӑксене манӑҫма тухма пуҫланӑ ҫулсене тупса вӗсене хӑтлатма вӗрентесси. Хӑйне евӗрлӗ тупӑшу пуҫланиччен ачасем пуҫлӑхсемпе тавралӑха тасатрӗҫ. Хура ҫӑлсем йышне кӗнӗ вырӑнсене хӑйсен куҫӗпе курни вӗсене савӑнтарчӗ те. Ман шутпа, ҫак ҫӑлсене тасатни вӑл питӗ лайӑх ӗҫ. Пӗрмай тасатса тӑрас пулать. Эп хам та Ҫак ӗҫре участвовать тума питӗ хавас. Кашни ҫӑлкуҫ ҫеккунтра 2 литр шыв тапать. Вӗсем 4 гектар лаптӑкра вырнаҫнӑ. Паллах, кирек мӗнле юхан шыв та ҫӑлран пуҫланать. Ку палкаса тӑракан вырӑнти шыв турмӑшкӑна лекет. Техӗмлӗ те шӑла шӑнтаканскер тутлӑ пулнине те палӑртрӗҫ тавралӑха тасатакансем. Вкусная вода. Пластик тата кӗленче савӑт, хут. Тем те тасамарлатать ҫут ҫанталӑка. Пухӑннисем кӗске вӑхӑтрах 20 михӗ ҫӳп-ҫап пухрӗҫ. Малашне ку вырӑнта тата та тасарах ҫӑлкуҫсем пулӗҫ. Шыв объекчӗсене упрамалли ҫинчен калакан федераци программисемпе ҫывӑх ҫулсенче ку вырӑна хӑтлатма та палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Пӗрремӗш тухӑҫа илсен чун савӑнчӗ. Тупӑшӗ пысӑках пулмарӗ пулин те юлнӑ укҫапа техника илме май килчӗ. Республика та ура ҫине ҫирӗпрех тӑма пулӑшрӗ. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ойкас ялӗнчи Александр Толстов ӗҫе пуҫӑнакан фермер грантпа хуҫалӑха аталантарса янӑ. 5 гектартан пуҫарса янӑ пӗрлешӳ халӗ малаллах ӑнтӑлать. Ҫак уй Нива колхоз арканнӑ хыҫҫӑн темиҫе ҫул пушӑ выртнӑ. Халӗ кунта 20 гектар ҫинче купӑста ешерсе ларать. Пусӑ ҫаврӑнӑшне ҫӗре Толстовсен ҫемйи кӗртнӗ. Нива колхозӑн 2000 гектар ҫӗр пулнӑ. Вӗсенчен 8 гектарӗ Александр Ивановичӑн, тепӗр 100 гектарӗ Александр Александровичӑн. Ывӑлӗнче тӗрек курса ашшӗ ӑна ачаранпах ҫӗр ӗҫне юратма вӗрентнӗ. Мана пӗрле илсе ҫӳретчӗ постоянно. Тракторпа ҫӳреме вӗрентрӗ. Первый класрах, наверное, тракторпа ҫӳренӗ уже. Вара ун хыҫҫӑн юлтӑм ҫакӑнтах. 2019-мӗш ҫулта ҫамрӑк ӗҫе пуҫӑнакан фермер гранта тивӗҫет. Ура ҫине тӑма патшалӑх ӑна 1 миллион та 500 пин тенке яхӑн укҫа парать. Илнӗ мулпа Александр Толстов фермер управӑш хута янӑ. Ӑна вӑл колхозӑн юхӑннӑ кӑшкарӗнчен ҫӗкленӗ. Ҫурта ҫӗнетнӗ, ӑшӑрах пултӑр тесе полимер материалне усӑ курнӑ. Бетон янӑ, урай сарнӑ, хушма ҫурт тунӑ. Халӗ управӑш 1500 тӑваткал метр лаптӑк йышӑнать. Унта 1000 тонна купӑста, 800 тонна ҫӗрулми кӗрет. Ҫапах та кунпа кӑна лӑпланса ларасшӑн мар ҫамрӑк фермер. Халь в дальнейшем тогда тепӗр овощехранилище устроить и картофельпа капуста вообще в объемах пысӑклатасшӑн. Тепӗр управӑша ҫӗклеме те Толстовсене патшалӑх пулӑшать. Кӑҫал вӗсем «Ҫемье ферми» грант тивӗҫнӗ. Хуҫалӑхра вара халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Пӗрлешӳре 20 гектартан ҫӗрулми тата 20 гектартан купӑста пухса илме хатӗрленеҫҫӗ. Эпир кунта Хурачка ялӗнче, Муркаш районӗнче Толстовсем патӗнче ӗҫлетпӗр, контейнер тӑватпӑр купӑста валли. Кунне 20 штук тӑватпӑр. Купӑста кунта ӑнлӑ пырать, вӑйлӑ пулать. Вот ҫавӑн пек купӑста транспортировать тумашкӑн эпир кунта мӗн тӑватпӑр, вӗсене пулӑшатпӑр. Хуҫалӑхра ҫулталӑкӗпех ӗҫ пур. Кунта кӳршӗ ялти ҫынсем вӑй хураҫҫӗ. Хӗлле пуҫтарнӑ тухӑҫа ытти региона ӑсатаҫҫӗ. Ҫуркунне калча ӳстереҫҫӗ. Ӑна валли кунта икӗ теплица хута янӑ. Ҫӗр хӑйне хисепленине юратать. Тар тӑкса ӗҫлекене ҫӗр паха тухӑҫпа савӑнтарать, иккӗленмест Александр Толстов ҫамрӑк фермер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Автомобильшӗн явап тыттарӗҫ, укҫа тӳлеттерӗҫ. Анчах сӑлтавсӑр мар. Ҫак тимӗр урхамаха курӑк ҫине лартнӑшӑн. Ҫапла тӑвасси пирки Шупашкар хула влаҫӗсем асӑрхаттараҫҫӗ. Кулленех ҫӗр управленийӗ хысна учрежденийӗн специалисчӗсем машинӑсене ӑҫта кирлӗ унта лартса тухнине палӑртас ӗҫе тимлеҫҫӗ. Ку хутӗнче вӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫула тухрӗ. Фактически, подъезжая на данную местность, мы видим административное правонарушение в части заезда автотранспортных средств на зеленую территорию. Мы видим проезжую часть, бордюрную часть и автомобили, находящиеся на зеленых насаждениях. Данные автомобили нарушают закон Чувашской Республики и правила благоустройства города Чебоксары. Шупашкар хулин урамӗсемпе куллен пиншер урапа чупать. Тен, машинсен шучӗ ӳссе пынипе шоферсем хӑйсен тимӗр лашисене ӑҫта, мӗнле вырнаҫтарса ларасси пирки пуҫӗсене ватмаҫҫӗ. Кирлӗ-кирлӗ мар ҫӗре хӑйсен тимӗр юлташӗсене вырнаҫтарса лартаҫҫӗ. Тимӗр утсем валли вырӑн ҫитменни те вӑрттӑнлӑх мар-ха. Кирек епле пулсан та ку вӑл тӳрре тухмалли сӑлтав мар. Яваплӑхӗ пирки административлӑ майпа йӗркене пӑсни ҫинчен республика саккунӗнче уҫӑмлӑн пӑхса хӑварнӑ. Автомобильсене курӑк ҫине лартакансем, ача-пӑча вылямалли лаптӑксем ҫине кӗрсе каякансем пирки тӳре-шарана хула ҫыннисем ҫӑхавсем ҫыраҫҫӗ. Кунсеренех пирӗн ведомство машинсене тӗрӗс мар лартакансене тытать. Вӗсем хула илемне пытаҫҫӗ. Тӗрӗс мар парковаться тӑвакансем пин тенкӗрен пуҫласа 20 пин таран штрафсене илме пултараҫҫӗ. Хула илемӗшӗн пӗрле тӑрӑшар, йӗркене пӑхӑнар. Ҫӗр управленийӗнче ӗҫлекенсем кашни ӗҫ кунӗнчех пилӗк машинӑпа рейда тухаҫҫӗ. Кунне 200 яхӑн йӗркене пӑсакан тӗслӗхсене асӑрхани те час-часах пулать. Кӑҫалхи ҫур ҫулта, сӑмахран, сакӑр пине яхӑн автомашина хуҫисене административлӑ явап тыттарнӑ тата, паллах, йӗркене пӑсасран асӑрхаттарнӑ, профилактика ӗҫӗсем ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Бахтияр Велиев. Утӑ уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Чӑваш Енре «Шевле» фестиваль йӗркелеҫҫӗ. Вӑл Атӑл леш енчи «Буревестник» кану вырӑнӗнче иртӗ. Пухӑннӑ укҫа Аня Чижова ячӗллӗ ачасене пулӑшу паракан ырӑлӑх фондне кайӗ. Ҫулла кам ялта тӑрмашать, кам ӗҫе ҫӳрет. Ӗҫленисӗр пуҫне канма та пӗлмелле. Ҫемьепе вӑхӑт ирттерме «Шевле» фестиваль лайӑх лапам пулса тӑрасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Вунӑ лапамра регбол, волейбол, шахмат вӑййисенче паллӑ спортсменсемпе ӑмӑртма пулать. Хут ҫинче ӳкерес ӑсталӑх лаҫҫи те пулӗ. Театр уйрӑмӗнче ӑсталӑха туптама майсем туса парӗҫ. Ҫут ҫанталӑка упрассипе ҫыхӑннӑ ятарлӑ квест ирттерӗҫ. Ачасем валли супӑнь хӑмписен вӑййине тата хими сӑнавӗсем йӗркелӗҫ. 29-мӗшӗнче, утӑ уйӑхӗнче чи илемлӗ, чи савӑнӑҫлӑ фестиваль «Шевле» пулать. Ҫулла, хӗвел, шевле эпир сире сунса, ырӑ сунса кӗтетпӗр. Чӑваш культури, чӑваш орнаментсем, чӑваш ҫӑлтӑрсем ку фестивале ирттерме пире хавхалантараҫҫӗ. Чи пултаруллӑ чӑваш юрӑҫисем пирӗн фестивальте хутшӑнма кӑмӑл турӗҫ. Фестивальте хутшӑнакансем каҫхине юрӑ-ташӑ концертӗнче савӑнма пултарӗҫ. Унта Раҫҫей, Чӑваш Ен эстради шайӗнче палӑрнӑ артистсене чӗннӗ. Ҫавна пула ҫӗр каҫма чатӑрсем хӑнасене кӗтӗҫ. Куна усӑллӑ ирттермешкӗн билетсем туянма пултаратӑр. Пухӑннӑ укҫа Аня Чижова ячӗллӗ ачасене пулӑшу паракан ырӑлӑх фондне кайӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Сергей Емельянов. Кӑҫал Чӑваш Енре ҫуллахи вӑхӑтра ачасене канма 313 лагерь йышӑнать. Вӗсенчен кашнийӗшӗ хӑйне май кӑсӑклӑ. Ҫак кунсенче Муркаш тӑрӑхӗнчи Шомик ялӗ ҫывӑхӗнчи «Березка» лагерьте тӑваттӑмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫак смена ыттисенчен пач уйрӑлса тӑрать. Унчченхисем спорт, ташӑ, ӑслӑлӑх темисемпе ҫыхӑннӑ пулсан, кунта ачасем хӑйсен вӑйне детективлӑ ӗҫ-пуҫа уҫса парса тӗрӗслеҫҫӗ, шухӑшлава аталантараҫҫӗ, шырав вӑййисене выляҫҫӗ. Виҫӗ эрне пыракан следстви ирттернӗ сменӑра 190 ача канать. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекен Валерия Толстова та шкулта ӑс пухнӑ чух ҫак лагерьте каннӑ. Вӑл ачасен тухтӑрӗ пулма хатӗрленет. Ҫавӑнпа та шӑпӑрлансемпе ӗҫлени ӑна пулас профессире пулӑшу кӳрӗ тесе шутлать. Паян кунта вӑл вожатӑй пулса тӑрӑшать. Эпӗ ачасене юрататӑп. Эпӗ ку лагерьте ача чух каннӑ. Ача чух шутланӑ вожатӑй пулатӑп. Пӗрремӗш ҫул ӗҫлетӗп вожатӑй. Манӑн тата ӗҫлес килет вожатый пек. Лагерьте канакан ачасем 7 пайран тӑракан «Следстви ирттереҫҫӗ» квест-вӑййа хутшӑнчӗҫ. Лагерӗн ҫухалнӑ ялавне шырарӗҫ. Вӗсенчен кашниех чӑн-чӑн следователь пулма хӑнӑхать. Айӑпа ҫирӗплетекен япаласене шыраса тупать, пӳрне йӗрӗсене илет, видеоӳкерчӗксене тишкерет, ҫынсемпе калаҫать. Ҫак ӗҫсене туса пӗтернӗ хыҫҫӑн лагерӗн ҫухалнӑ ялавне шыраса тупрӗҫ. Ялава ҫӗклесе детектив пулнине ҫирӗплетекен хутсем илчӗҫ. И загадываем желание. Акӑ ялав ҫӳлте вӗлкӗшсе тӑрать. Канакан ачасен кӑмӑлӗсем ҫӗкленӳллӗ. Вӗсене кунта килӗшнине палӑртаҫҫӗ. Эпӗ кунта виҫҫӗмӗш хут. Мана кунта питӗ килӗшет. Ҫитес ҫул тата килетӗп. Ҫамрӑк детективсем кунта 3 эрне канса хӑйсен ӑсталӑхне туптама пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова, Алексей Зотиков, Игорь Зверев. Республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвас енӗпе вӑй хуракансен йышӗ ӳссех пырать. Вӗсен ретӗнче ҫамрӑксенчен пуҫласа аслисем таранах. 2024 ҫулта Сочи хулинче иртекен Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ валли волонтерсене Чӑваш Енре хатӗрлӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекен тӗп центр Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче вырнаҫӗ. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ ҫитес ҫулсенче пуш уйӑхӗнче Сочи хулинче пулать. Унта вӗренӳ, ӑслӑлӑх, культура, спорт, ырӑ кӑмӑллӑх пуҫарӑвӗ тата ытти енсемпе ҫитӗнӳсем тунӑ 20 пин яш-кӗрӗм пухӑнӗ. Вӗсенчен ҫурри ют ҫӗршыв ҫамрӑкӗсем. Пурӗ пӗрле 86 регионтан 474 организаци хутшӑннӑ. Вӗсенчен 25-шӗ кӑна волонтерсене хатӗрлекен вырӑн пулса тӑма пултарнӑ. Ку йышра Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ те пур. Халӗ пирӗн республикӑра тӗрлӗ йышши волонтерсене хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсемпе ӗҫлекенсене, транспортпа культура, хӑрушсӑрлӑх тата ытти енсемпе тивӗҫтерекенсене те. Пӗтӗм тӗнчери ҫамрӑксен фестивалӗ 2024-мӗш ҫулхи пуш уйӑхӗн 1-мӗшӗнчен пуҫласа 7-мӗшӗччен Сочи хулинче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Шупашкарта сывлӑх енчен хавшак ачасен ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей чемпионачӗ иртет. Тупӑшу 4 куна пырать. Олимпийский стадионта Раҫҫейӗн 52 регионӗнчен тата Беларуҫ Республикинчен килсе ҫитнӗ 370 ытла спортсменсен ӑмӑртӑвӗ пуҫланчӗ. Кайри каярах пултӑр, малти маларах пултӑр. Пӗрин хыҫҫӑн тепри. Кашниех мала тухма ӗмӗтленет. Ҫапах ҫӗнтерӳҫӗ пӗрре. Чи вӑйлисем малтисен ретӗнче пулӗҫ те. Ӑмӑртуҫӑсене хавхалантару туйӑмӗ кӗртекенсем пӗрремӗш кунхи тупӑшӑва хумханса сӑнарӗҫ. Пӗрремӗш хут ҫакӑн чухлӗ нумай регион килнӗ. Паллах, ҫак ачасене пурне те тав сӑмахӗсем каласшӑн. Сывлӑхне ҫитерсе вӗсем ҫакӑнта килсе ӑмӑртаҫҫӗ. Пирӗн ачасемшӗн вӗсем пример. Сывлӑх тата лайӑх ӑмӑртма сунасшӑн хамӑн Чӑваш Республикин командине. Вӗсем лайӑх результатсем кӑтартасса шанатӑп. Ҫӑмӑл атлетсем тӑватӑ кунра спортӑн тӗрлӗ енӗпе ӑмӑртса медальсемшӗн тупӑшӗҫ. Ҫӳллӗшпе тӑршшӗне сикесси, кӗске тата вӑрӑм дистанцисене чупасси, йӗтре тӗртесси, диск сӑнӑ ывӑтасси. Паллах, малтанласа ал-урана ҫемҫетмелле. Халӗ спортсменсен хатӗрленӳ тапхӑрӗ пырать. Вӗсем хӗрсе кайсах тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. Часах эпир пӗрремӗш ӑмӑртӑвӑн ҫӗнтерӳҫине те пӗлӗпӗр. Тӑван килте хуралтӑ та пулӑшать теҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫӑмӑл атлетикӑна кӑмӑллакансем пурах. Ӑмӑртуҫӑсене хавхалантаракансем те стадионта чылай. Вӗсем кашниех хӑйсем кӑмӑллакан спортсмен ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.